Bueno. Jo'kan naq naqatikib' li qak'anjel. B'ar wi' naqaye re li horal naq job' xka'k'aal k'asal xnume' li wuqub' horal. Son las 19 horas con 25 minutos. Q'aman kixye. Cuando son las 19 con 25 nos vamos a disfrutar de dos, de dos, pero de dos deliciosos huevotes. Así es. Uyla' ink'a' nakataw ru mare xattitz'ik li chiib' rik'in li pooy rik'in li wakax rik'in li aaq rik'in li kawaay rik'in k'ata chi maíz salchit longaniz ch'ina loq' chi waqamol chiq se' ha' maxsach sa' eech'ool b'i' naq mol naqachiw naq xe'wan naq junxil pas Ut wi chik anaqwan la' chi yaal aage jarub' taaloq' junxil mi abuelita kik'ane li wiitz'in naq chiq li li mol naq toq sa' xi b'ut'ik chaqi'ij rik'in wi ma jun jachal ajwi' k'a' chaq li tumin chan ke inloq'oq chaq wiib'aq aage ay maak'a' chaq intumin taaki buen naqach'ina tziqtziqi chik raachisa nokooch'ina wa rik'in li jun jachal chi mol si o no si o no va pues Anaqwan naqataw chik li qatumin taak'e tos wi nalo ak xinlaw jun, oxib', jun, kiib'. Así que owe se' mol. Tojo' naq tinket jun li ra' linchiilan, ay kapaterik'ab'an li maak, b'an owe se' ra'. Naqak'e xsiicheb' xch'ool li qakomon li wankeb' chaq aran este Estados Unidos. Wankeb' li toj xe'wulak, wankeb' li toj ak' xwulajikeb'. Ut wankeb' li ak junxil neke'wulak, pues se chuch qara wa'. K'eemaq chaq xmolil aran se wiib' tz'aqal taqak'e. Pur qak'e jun qeeson re naq saasaq eech'ool.